Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak malam nyoe, baiklah tanyoe cuba takaji saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang menjadi pedoman dalam tanyoe tajalani udeb nyoe supaya seulamat dunia dan akhirat. Hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Tanyoe nyoe adalah ureuëng nyang beriman dengan segala rukun iman. Antara laén, tanyoe hana pernah taragukan bahwa geutanyoe ujong-ujong akan berhadapan dengan neraka atau syurga. Soe mantong nyang ka lahé keunoe dunia sebagai manusia dan anak-anak manusia, tantangan jih neraka atau syurga. Bagi geutanyoe nyang insaf dan sadar, nyan kheueh peukara nyang hana pernah talupakan. Dan apapun persoalan han melupakan tanyoe akan neraka dan syurga di depan tanyoe. Neupeutrön rasul lé Allah, salah satu jih untuk neujak bri thée bak geutanyoe bahwa dunia nyoe kon segala-gala jih. Siapapun nyang udeb lam dunia akan berakhir. Kemudian dunia sendiri pada saatnya juga akan berakhir dengan kiamat. Maka lam hal nyan, pakiban cara, mau tidak mau, hana cara untuk tamong lam neraka. Hana siap. Tetapi beutateupeue, untuk menuju syurga nyoe hal nyang sulit. Kon sulit hana watée, hana teunaga. Sulit karena hana keumauan. Seandai jih na keumauan keu syurga, menuju syurga, mandum akan sukses, hana brat. Tapi nyang paleng brat bak mau, bak tatem. Peue sabab lagée nyan? Karena watée Allah phon neupeugét syurga, lheueh neupeugét syurga, dudoe neumeuhôi Jibrail, "Hai Jibrail, ci kalon sigoe syurga. Kiban nyoe mandum hamba-hamba lôn nyoe ék tamong keunoe lam syurga nyoe?" Lheueh geupeugét syurga, leupah lagak, leupah indah, pasti leubeh luwah dari donya nyoe. Dudoe kheun lé Jibrail, "Ya Allah, nyan mandum hana meusidroe pih tinggai luwa, mandum lam syurga." Dudoe peugét nuraka. Lheueh peugét nuraka lé Allah, tanyong lom bak Jibrail, "Ci kalon sigoe Jibrail, ék na ureuëng lam nuraka?" "Oh ma ya Allah, sang meusidroe tan na. Meusidroe hana nyang tamong lam nuraka." Nyoe lagée nyoe. Dudoe bak nuraka geutabu sikeulileng dari nuraka. Keuseunangan-keuseunangan nafsu. Dudoe jak kalon, Jibrail, ci kalon sigoe nuraka. Ék na nyang toe keunoe nuraka? Oh, nyoe sang na, lah ramé keunoe sang. Peue sabab? Keuseunangan-keuseunangan nafsu bertaburan di sekeliling neraka. Nyoe akan trok. Nyoe ramé that. Dudoe di sekeliling syurga geutabur hal-hal yang membosankan nafsu. Keliling. Yang memuakkan nafsu, han sesuai ngon nafsu. Doi tanyong lom bak Jibrail. Cit kalon sigoe, ék na ureuëng lam syeuruga? Oh, nyoe sang ka puih na ureuëng nyoe. Peue sabab? Di sekeliling syurga adalah perkara-perkara yang han sesuai ngon nafsu. Di sekeliling neraka, perkara-perkara yang sangat cocok ngon nafsu. Maka, mengikuti nafsu itu menuju neraka. Karena kesenangan-kesenangan nafsu itulah yang mendekatkan tanyoe neraka. Mau ke syurga, harus lawan nafsu. Maka Rasulullah peugah lam saboh hadis, "Al-jannatu huffat bil makarih, wan naru huffat bisyahawat." Syurga dikelilingi dengan hal-hal yang membosankan nafsu. Neraka dikelilingi hal-hal yang menyenangkan nafsu. Boh ka, peue nyang geuyue lé Allah, geuyue lé Rasul, ureuëng beu-o ipeubuet, han item peubuet, pakon? Bosan, kan? Hana tertarik, ya? Ya kan? Ha. Seumayang na hék? Na hék seumayang? Na lagée hék taé bak u sibak? Hana kan? Soe le ureuëng tem seumayang hana? Hana mampu geuseumayang, peue han geutem. Han geutem nyan pakon, brat bak peurasaan, ya. Ya kan? Nafsu han item, ya. Pokok jih buet-buet nyang gét mandum hana menyenangkan nafsu teuh. Ya kan? Ateueh nama nyang hana-hana gét, sit ka mangat jih. Beuh-beuh watée bak nyang hana faedah. Duek teutahe-tahe inan. Ngon taduek i meuseujid, mangat taduek idéh bak jambo jaga. Ya kan? Ya kan? Soe le taduek-duek bak jambo jaga ngon i meuseujid. Soe le taduek-duek bak keudè kupi ngon i meuseujid. Ha. Le taiktikaf idéh ngon lam meuseujid kan, ya? Ya kan? Sit ka mangat meuh idéh. Watée duek idéh mupat na dumpeue na inan. Ya i meuseujid ya sit ka meu'mat teuh. Hanjeuet sagai trép. Ha, watée seumayang, watée phon tateukeubie, adak jeuet beuka tasaleuem. Ya kan? Gabuk keudéh. Ha, syaitan pih sa, nyoe peureulée keunoe, nyoe peureulée keudéh, ingat keunoe, mutakarat teuh. Watée ka lheueh saleuem ka hana meu'oh jak. Ka lheueh meu'oh tajak, nyoe ka lheueh tasaleuem. Ai bunoe peue takarat. Seubeuna jih hana meunikmati watée nyan, item trép, ha, beu nafsu. Maka neupeugah lé Allah lam Al-Quran, strategi ingin ke syurga, "Fa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Siapa yang takut kepada kebesaran Tuhannya dan mencegah nafsunya mengikuti selera-selera nafsu, fa innal jannata hiyal ma'wa, maka syurgalah tempatnya. Maka, na hawa keu syurga? Meunyoe hawa keu syurga, maka payah theun nyang hawa-hawa inoe donya. Geutanyoe Geutanyoe salah satu nyang paleng tahawa lam donya nyoe eumpeuen. Nyan, sehingga geutanyoe hari-hari cari makan. Ho jak teungku cari makan. Pun biasa lah ulée itu. Óh lheueh nyan ingin udeb dunia nyoe serba leungkap, serba nikmat, serba seunang. Nyan target. Até tatanyong peue cita-cita, mandum hanya keuseunangan-keuseunangan dunia. Jareueng cita-cita jadi penghuni syurga, seulamat dari neuraka. Hari-hari nyan tapeuturot. Mita makanan, jieb, ié, pakaian. Ingin punya pakaian, fasilitas yang sempurna, ingin makanan, nyan saja-saja. Nyan han meudekat tanyoe syurga. Silakan pajoh makanan, silakan jieb ié, silakan pakai pakaian, tetapi kon kareuna geutanyoe nyan meusti ikot selera. Kiban cit na, na, hana, hana. Na pih jeuet, hana pih jeuet. Bék jeuet keu orientasi. Kareuna donya nyoe, seunang udeb lam donya nyoe kon kareuna geutanyoe tapicroe. Salah nyang teusesat. Bak tapicrok seunang, nyang na hék seunang gohlom teuntée. Teutapi ureuëng hana picrok seunang, kadang-kadang seunang keudroe. Hana payah tapicrok. Itanyoe tajak WC, na tamita seunang? Teuh ureuëng jak WC, tajak qada hajat. Peue na reuncana keuneuk meuseunang-seunang? Hon neujak neukul nak meuseunang-seunang siat WC. Ya hana kan? Tapi trok keunan na ureuëng seunang keudroe inan. Ya, dah seunang keudroe, trok keudroe reuncana tan, tapi ka seunang keudroe. Sehingga treb keudeh geuteubiet meuseunang-seunang dalam. Ha. Na mangat droe inan. Bak toh iék na mangat droe, bak toh ék na mangat droe, tapi hana tamita mangat trok keudroe. Ya meunan. Jadi seunang nyan hana payah tamita, jadi seunang-seunang sit. Ha, cit tatanyong bak ureuëng, peue neumita, kumita seunang, peue neurumpok, susah. Ikalon lé gob sagai seunang. Kalau ureuëng nyang kaya seunang, dia tapeuriksa, susah sit. Tapeuriksa. Ci hanjeuet na peuriksa. Susah macam-macam lagi. I ureuëng gasien, dia tanyong, "Di droeneuh padub hanseb?" "Ilôn nam 100 ribée ka beureh." Ha, nyoe hana pat hanseb 100 ribée teuh. Peureulée 100 ribée hanseb hana. I ureuëng kaya, "Di droeneuh padub hanseb?" "100 juta hanseb." 100 juta hanseb. Soe brat gasien? Soe brat gasien ureuëng hanseb 100 juta ngon hanseb 100 ribée? Berarti kaya ureuëng hanseb 100 ribée, brat hanseb ureuëng jih. Ya kan? Jadi takalon ureuëng nyang mita 100 ribée, poh 8 ka cot boh idong teungeut. Poh 10 ka teungeut, geurong-geurong teungeut. Ureuëng nyang mita 100 juta, bawah blaih malam tom wot-wot deh luwa. Hana meurumpok istirahat. Dudoe ujong maté sit. Nyang kaya maté, nyang gasien pih maté kan. Nyang peumaté gob maté sit. Lalu maté-maté gob, lalu maté. Na hakim lé ponis gob maté, ponis mati, dudoe awai maté gobnyan ureuëng jih. Nyan na keujadian nyan. Ha. Maka Allah neupeutrön rasul jak peuingat tanyoe, bék teusesat ngon donya nyoe. Bék teutipu. Geubi tiek iéleumé keu geutanyoe. Maka poin pertama, perjuangan udeb lam donya nyoe adalah melawan mengikuti nafsu. Di saat tanyoe meulawan mengikuti nafsu, melakukan sesuatu nyang hana sesuai ngon nafsu, berarti sedang mendekat menuju syurga. Nyang paleng brat bak peurasaan teuh nyan ju tapeubuet. Nyang paleng beu-e teuh. Meuseu lam agama ka macam-macam geuyue buet, geuyue ibadat. Nyang ibadat nyang paleng brat bak peurasaan, nyan nyang paleng bermanfaat. Paleng cepat mendekat tanyoe u syurga dan menjauh dari neraka. Nah, istilah dalam bahasa ulama sufi, ulama tasawuf, itu mujahadah. Lawan nafsu. Cara melawan nafsu, ikuti, pakai ilmu, pakai akal, ikuti ilmu nyang neuwarisi lé Rasulullah. Nyan cara lawan nafsu. Akal pakai, pertimbangan pakai, ha, ikuti lagée sesuai ngon ileumé. Meunyoe tapeuturot peurasaan, kon tapeuturot ileumé, kon talawan peurasaan, tapeuturot peutimbangan, nyan udeb nyoe bahaya. Hal nyang paleng phon jeuet geutanyoe mulai manyak. Mulai manyak phon selera makan dan minum. Hai meunyoe watée ubeuet kon jieb susu. Watée ubeuet. Ha. Óh lheueh nyan udeb lam lingkungan saboh rumoh tangga nyang seulalu mengikuti keuseunangan-keuseunangan dunia, maka aneuëk nyoe akan lagée nyan jih. Ha. Aneuëk miet ban lahé, nyan peue nyang geupeurunoe lé ureuëng chik. Nyoe kan? Meunyoe jih taajarkan untuk mengikuti keuseunangan-keuseunangan duniawi, nyan jih akan tumboh lagée nyan. Jih hana jiteupeue-teupeue, hana jiteu'oh aneuëk miet nyan bajée barô. Geutanyoe peuturi-peuturi bajée barô keu jih. Ya, peusoe lé bajée barô, uku leupah tari sinyak. Nyang keuh hana jiteupeue, oh, meunoe, go, go. Ha, tabangga-banggakan jih deungon keuhebatan dunia, nyang keuh inan jih mulai teutarik. Meunyoe yah ngon mak lagée nyan, maka jih akan lagée nyan. Meunyoe lingkungan rumoh tangga ureuëng nyang bangga-banggakan ilmu, bangga-banggakan keubaikan, maka aneuëk miet akan ikot lagée nyan cit. Maka nyoe nyang neupeugah lé Rasulullah, ha, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Ha, setiap aneuëk nyoe, nyoe geupeulahé lagée keureutah putéh. "Fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi." Dua ibu bapanya lah yang bertanggung jawab untuk menjadi keduanya jadi Yahudi atau Nasrani. Maka peureulée tanggong jaweueb mak dan ayah, bagaimana mendidik karakter aneuëk miet nyoe, bék cinta dunia, tapi cinta akhirat. Udeb lam donya nyoe beutôi-beutôi untuk peujuangan. Maka ileumé untuk meulawan nafsu nyan, nyoe peureulée ileumé na lam tasawuf, nyang geukheun ileumé tasawuf. Dan ileumé nyoe peureulée ileumé lawan nafsu. Karena sifat-sifat buruk nyang na bak manusia, nyang induk jih na 10 boh sifeuet brok atau sifat muhlikat nyang na lam até manusia, nyan adalah mandum sifat-sifat nafsu. Sifat-sifat nafsu nyan, apabila jih hana taterapi tapeuubat, maka cenderung Perjalanan udeb geutanyoe taikuti lagée kheun até nyang brok nyan, dorongan até nyang sifeuet brok nyan. Maka payah peuubat jih. Peuubat phon ngon iéleumé. Dudoe beuna gurée. Ha, nyan peureulée in. Wajéb meurunoe. Dosa teuma hana tameurunoe iéleumé, iéleumé peuubat até nyan. Ha, atau kheun bahasa laén deungon iéleumé akhlak. Ha, miseue jih iéleumé teuntang hati nyang ikhlas. Nyan geutanyoe wajéb meurunoe pakiban nyang seubeuna jih ikhlas nyan. Geutham ria, peue ilée ria nyan? Wajéb geutanyoe beugadôh ria. Kiban cara peuubat ria nyan? Terapi jih beugadôh. Nyan beuna iéleumé cara terapi. Nyan wajéb meurunoe. Nyan selain daripada iéleumé tauhid, iéleumé fikah nyang sekedar fardhu ain. Wajéb meurunoe. Sayang uroe nyoe, pendidikan-pendidikan resmi geutanyoe, lembaga pendidikan untuk umat Islam uroe nyoe hana lagée konsep Islam. Maka keuneulheueh buet tanggong jaweueb ureuëng syik terhadap aneuëk dalam menyelamatkan keluarga dari api neraka. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Salah satu cara peuseulamat wajéb peurunoe asoe rumoh iéleumé peureulée in nyan. Soe peurunoe? Phon gurée paleng rayeuk nyan keuh suami, ayah. Kon teungku, meunyoe peurumoh hana muphom, nyan wajéb geupeurunoe lé lakoe. Mai lakoe pih hana muphom. Ya, lakoe pih hana muphom, sama-sama hana lampu. Di peurumoh pih hana muphom. Pertama, hana iéleumé peurumoh nyan, dosa droe geuh lé. Nyang keudua, dosa lakoe, karena tukang tanggong jaweueb untuk peurunoe. Jadi, dua boh dosa. Dosa droe keu peurumoh hana iéleumé. Hanjeuet peusalah lakoe singoh, trok uroe akhirat, kah pakon tamong nuraka, salah lakoe keuh. Hana geupeurunoe iéleumé keu lôn. Adak peusalah, tamong sit, pakon han peurunoe keudroe keuh. I lakoe kan hana geupeurunoe, tanyong, kah pakon hana iéleumé. Hai hana geumeurunoe keuh. Man pakon lôn peurumoh ka hana kapeurunoe? Ka hana meurunoe ka hana jeuet. Oh, ka dua kali. Óh lheueh aneuëk. Maka rot masa Rasulullah, masa jameun, hana le-le that lembaga pendidikan. Karena guru adalah ibu dan bapak bagi anak. Istri adalah murid dari suami. Meuhana jeuet. Maka rumah adalah lembaga pendidikan terkecil. Inan terdidik ureuëng, karena bertanggung jawab. Karena hana mungkin peuseulamat keluarga dari neraka membiarkan keluarga di dalam kejahilan. Tanggong jaweueb. Maka geupeugah teuk, aneuëk nyan, aneuëk geubagi lhée. Ha. 7 tahun pertama, raihanatuka. Parfummu, 7 thon nyan aneuëk nyoe lagée parfum, teucom-com. 7 thon pertama. Ha. Wa khadimuka sab'an. 7 tahun kedua jadi pembantumu. Nyang ka jeuet mulai bantu-bantu geutanyoe nyan, kacok ié siat, kacok glah siat, ka jeuet lagée bantu, ka jeuet bantu-bantu, khadimuka. Ha, ka jeuet keu pembantumu 7 tahun yang kedua. 7 tahun yang ketiga, dua pue. Ha, nyang ka meuli balée. Syarikuka au aduka. Ha. Jadi temanmu atau musuhmu? Ha, meunyoe kon jeuet keu musoh, ka kheueh jeuet keu ngon. Kiban jeuet keu musoh? Pertama, musoh kesenangan dan ketenangan tanyoe. Susah sabe-sabe gara jih. Macai peulaku. Ureuëng péng na, dumpeue na, tapi aneuëk geuh hana bèrèh. Ya. Ha, keunong narkoba. Ka jeuet keu musoh. Pulang uroe nyoe keunong narkoba. Jameun tarawat jih tapeurayeuk. Ha, dudoe ka keunong narkoba. Ka jeuet keu pancuri na i rumoh. Peue-peue nyang na ka icue i rumoh. Idan pancuri beudeh dari luwa, itamong nyoe kon, i dalam pancuri. Breuh watèe taneuk tagun ka hana meuho lé, ka icue jih, jak bloe sabe. Taneuk peuék ié ka hana lé, ka item ék, rupa jih sanyo ka ipeubloe. Taneuk peuék, ka ipeubloe. Ka jeuet keu musoh. Uroe akhirat, tamong nuraka gara-gara hana berhasil tadidik jih. Bahaya. Tetapi meunyoe berhasil, na ureuëng cit keuneuk tamong lam neuraka, han sép amalan, itamah amal lé aneuëk. Na dosa nyang han seumpat geulakée amphon keudroe geuh masa udeb, na tukang lakée amphon inoe i donya, buet aneuëk. Benar-benar anak itu penyelamat, tergantung pakiban tadidik jih. Penyelamat atau sumber malapetaka. Maka harus didik di awal. Kiban didik di awal? Perkenalkan iman keu jih. Tapeugalak syurga keu jih. Tapeuyö keu dosa keu jih mulai maya jih. Bék gata peugalak tentang keindahan-keindahan dunia. Nyan cara didik ureuëng meuiman. Cuma nyoe uroe nyoe, nyoe nyang hék teuh. Nyoe zaman uroe nyoe, nyoe leupah hék tadidik. Karena pat mantong lahé aneuëk maya, lingkungan jih kon cuma keluarga rumoh tangga. Uroe nyoe na teknologi. Nyan teknologi nyan, ha, kadang-kadang jih teungoh nonton atra i Jakarta, berarti jih sedang berada di Jakarta. Teungoh ikalon peue nyang teungoh teujadi di Amerika, berarti jih ka trok u Amerika. Iduek inan lam kama. Hideh teungoh lam diskotik, atra lam diskotik ka ikalon, berarti jih ka ijak bak diskotik. Tapi bak jaroe, lewat aneuëk jaroe ijak. Maka reuloh ngon atra nyan. Adakala ngon game, ka keucanduan game baroe. Cukup bahaya, saban lagée keucanduan narkoba. Nyang na lam ulée game saja. Nyan beutadeupeue aneuëk geutanyoe nyang keucanduan game, dia akan melupakan orang tuanya, melupakan kepentingan-kepentingan masa depannya. Jih ka keucanduan game. Uroe nyoe na nèk jih sakét. Nyan hana jiseumiké jih, hana lam pikeran kiban cara kupeuubat nèk lôn beupuléh. Nyan hana jiseumiké jih. Nyang na game, lam ulée game. Lheueh game, game lom. Hana jiseumiké keu nèk kiban cara tapeuubat beupuléh. Yo, yah hék geuh hana soe bantu. Nyan hana jiseumiké jih. Jih jiseumiké game. Meunyoe habéh pulsa, ya lakée bak yah. Meunyoe reuloh HP, ya lakée bak yah. Keu untuk bantu yah, nyan hana jiseumiké lé game lam ulée. Kan? Lheueh nyan, tapreh hana jiteumé meukawen. Hana teuingat, pajan ku meukawen hana teuingat, game lam ulée. Ka tuha hana jiteumé meukawen. Maté keu gob meukawen, ka keuh meukawen jih. Nyan lheueh meukawen, nyan keu peurumoh hana teuingat jih. Nyoe kiban peurumoh sakét, lumpoe sakét, game lam ulée. Meunyoe nyang inong keucanduan game, hana teuingat keu lakoe. Di game lam ulée, kiban i dapu ideh, i bajée, hana, game saja lam ulée. I rumoh meusé kapeuk laloe ngon game. Akhir jih pun menjadi generasi yang hancur ke depan. Tapike sepele. Pajan maju nanggroe meunyoe ngon ata nyan? Sehingga uroe nyoe untuk ireuloh nanggroe-nanggroe Islam, maka dikirém ata nyan. Hana payah muprang. Keupeue payah muprang, beutaprang nanggroe, tacok sa nanggroe? Keupeue muprang, peupungo mantong ureuëng atau peubangai mantong? Hana soe uroh nanggroe nyoe, akai cok nanggroe nyoe lé gob. Maka uroe nyoe hasil-hasil nyang na lam nanggroe ureuëng Islam hana mampu geukelola keudroe ureuëng Islam, kareuna lalo. Seupôt nanggroe nyan, nanggroe lôn, lampôh seupôt, lampôh gob. Ya, nanggroe saya tagaya, lampôh tagob. Ya kan? Seuuem glé nyoe kai peungeut igob. Wahai peungeut teuma ngeut. Hai lalo ata nyan. Ya, ya beungeut gah padé dah munyeuk kabeh cok igob. Doi tanyoe hana tinggai sapeue. Nyang industri minyeuk hana tinggai, hana tinggai sapeue cok igob mandum. Nyang tambang minyeuk, sudah tambang meuh lumpur icok igob mandum. Nyang na tinggai keudroe, nyang keu pabrik sira. Pabrik sira ideh, ideh ilubeue ideh sigli. Ya, ya, kira, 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 ya. Hai bintéh ibleuet meunan. Nyan nyang na tinggai keu geutanyoe. Meupajan cara. Siplalo deh. Untuk panco saboh bansa, 8 jeuem mantong peuteubah watée bék beumanfaat. Tiep uroe 8 jeuem peuteubah watée reuloh. Ureuëng Islam kon lagée nyan. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Sigoe-goe Islam sidroe ureuëng meninggalkan hal yang tidak penting dan tidak bermanfaat. Jangankan nyang rugi, nyang tidak penting hana geuba. Peulom boh watée bak nyang rugoe. Meunyoe udeb Islam. Maka hebat generasi Islam jameun, hebat ureuëng Aceh jameun, karena geuudeb beutôi-beutôi lagée kheun agama. Pendidikan nyang na jameun adalah dayah, rangkang, dan madrasah meulasah keunoe. Nyan teumpat pendidikan ureuëng gampông. Sikula ureuëng gampông. Nyan u yup nyan na rangkang lom. Óh lheueh nyan dayah nyang tinggi, nan nyan dayah tinggi lom. Hana pendidikan laén untuk ureuëng Aceh. Nyang na nyan, sikula nyan dudoe lom masa penjajahan. Tetapi segala bidang hebat ureuëng Aceh jameun. Kapai, kapai prang nyang geupeugét lé ureuëng Aceh jiôh leubeh hayeue daripada kapai, kapai prang bansa-bansa laén. Ekonomi ureuëng Aceh gét. Raja teupeurintah nyoe ureuëng Aceh pula lada, pula mandum. Lagée peurintah. Nyang tukang peubloe-peubloe, nyang tukang pula-pula. Ureuëng inong nyoe peurintah tenun, ha, meunenun, wah, beureuek nyan. Tenun mandum sehingga pabrik raya hana, tetapi home industry. Jadi seluruh Aceh nyoe jeuet keu industri, ureuëng inong nyoe beutôi-beutôi bekerja nyoe. Nyoe uroe nyoe kan, ka meunan. Jak sikula. Keupeue jak sikula? Mangat dapat ijazah. Keupeue dapat ijazah? Mangat jiteurimong keu PNS. Ha, teurimong PNS. Uroe nyoe meuhana jiteurimong teudong. Sayang teuh takalon. Hei, aju sikula. Jeuet sikula peternakan. Ha, ka S1. Dudoe ya tamong kantô, ya teurimong keunoe, ya teurimong keudeh, ya teurimong ka leubeh ureuëng peugah. Ingon hana ijak sikula peternakan, icok iték, ipeulara ka meutonton, ipeutoh boh iték. Iji mantong barô ijazah. Dia dapat kerja lom, meudi cok péng nyan ibloe iték ka meutonton ka boh iték itu. Cuma karena mental bloe buntut, geukalon ureuëng keunong. Na dua droe lé bereh teuh lheueh nyan meurumpok keureuja, meugeukalon teuh ureuëng nyan, meuikot teuh ureuëng laén. Ureuëng hana keunong hana geukalon. Nyan kan mental ureuëng bloe buntut. Ureuëng bloe buntut nyan roh geubloe buntut sabe-sabe kalon ureuëng keunong. Ureuëng ka abéh peue-peue nyang na, ka na keulak. Kadang ka keunong lé sidroe beudôh meuribée droe ureuëng geubloe lom moto. Pakon kukalon ureuëng jih keunong, padit droe keunong, sidroe, nyang hana keunong, hana mungkot udeb pih, nam 2000 droe leubeh. Hana teuingat geuh, nyang na teuingat geuh keunong, abéh peue nyang na. Hana mandiri. Nyoe keuh lagée nyoe tanyoe. Meujeuet teuk keu peunganggur. Hana sayang takalon. Lalu ka lheueh tamat sikula aneuk ka susah geuh. Pakon susah aneuk droeneuh? Sinyak ka lheueh wisuda. Man ka lheueh wisuda peue keususahan? Hana nampak keureuja. Sudah nampak keureuja, kon seunang keu wisuda, susah keu hana nampak keureuja. Nyoe kiban cara ka hana nampak keureuja, kai woe-woe, siga malam saboh nyai, teuduek, teutahe-tahe na. Ka lagée kurungkong keunong tujoh hana meuho umpung. Hana meuho lôb. Ya, kurungkong di keunong tujoh, kai jak-jak di jalan aspal. Nampak ka, nampak jih umpung hana meuho, hana meuho lôb. Ureuëng Islam hana lagée nyan. Uroe nyoe takalon teuk nanggroe-nanggroe nyang kon ureuëng Islam boh di Eropa, cara didik ureuëng persis lagée konsep Islam. Hana ipeurunoe dan hana peureulée-peureulée. Itanyoe aneuk miet yue mafai aneuk manyak, nyan tapasoe buku lam tah ciko, aneuk miet. Ya pai yo, ya pai jih, dudoe hana meuho pakék ata nyan. Cuman hai pakék ngon nyan diuku. Nyang beutôi lagée konsep Islam sebenarnya. Ha. Peue tameurunoe peue nyang akan tahadapi. Tameurunoe pakiban cara tapeuseuleusoe masalah peue nyang akan tahadapi. Hadapi tantangan. Nyang keujeuet peugah, "Allimu auladakum li zamanihim la li zamanikum." Ajari anakmu untuk zaman mereka, bukan untuk zamanmu. Peue tantangan nyang akan dihadapi, tapeurunoe keu jih. Peurunoe aneuk uroe nyoe beda ngon ureuëng jameun. Beda ngon ureuëng jameun jih. Ha. Hai meusti uroe nyoe tak aphai nyoe jameun kon aphai kali-kali, meutalop aphai. Aphai kali-kali, nyan ék glah ngon ék glah bak aphai kali-kali jameun. Uroe nyoe peue tapeuaphai, beutôi teugon kalkulator dah. Ha, itu, oh, teugon bèk salah, teugon ata nyan. Hana habéh that pikeran bak meuaphai keu jameun. Hai tanyoe tuha-tuha kan meuaphai jameun. Aphai 1 kali 1, 1, 2 kali 2, 2. Ilong na ngon tu. Nyang sabe keunong rhoi bak paleuek gara-gara meuaphai kali-kali jameun. Ha. Uroe nyoe kana Google, kana macam-macam tu. Ajari jih bèk rusak ngon internet nyan. Ajari jih supaya seulamat jih, beuruntung ngon atra nyan. Bèk reuloh, nyoe peurunoe atra nyoe soe peurunoe. Maka nyoe hal nyang paleng penting. Ha, tapi atra nyan mandum teutap beuglah ilèe ileumèe peureulèe ain. Man boh ka, watèe han jeuet lakoe geupeurunoe peurumoh keudroe, nyan jeuet yue bantu bak ureueng laén, mangat glah droe teuh. Persis lagèe utang tanyoe bayeue lé ureueng laén, kon glah cit. Nyak meurunoe. Maka uroe nyoe lé ureueng inong leubeh jeuet gak meurunoe sayang keu lakoe geuh. Ya. Abeuet nyang pakon deungon luak beuet lôn hana meuutang lakoe. Gak peuglah utang lakoe geuh. Gak beuet ju keudroe geujak bak majlis taklim. Nah lakoe, até geupeuglah gak nyan, geutam lom. Ya, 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 tapike. Waduh, ka jak-jak beuet geuh. Geutam lom. Ya, tapike, lagèe tapeuubak ureueng pungo nyan. Geupeuparang. Tapeubuet untuk membantu geuh nyan, tapi geucok parang geupeucrok. Hai na cit meunan. Ha, keu aneuk geuh nyan cit. Nyan wajéb peurunoe. Nyoe aneuk mantong jahé, nyan mantong mutang mak, mutang yah. Ayah peurunoe. Beuglah ileumèe peureulèe. Ha. Meunyoe hana glah ileumèe peureulèe, ileumèe tauhid iman hana, ileumèe akhlak hana, ileumèe nyang menyangkut deungon tata cara ibadah, Halal haram hana jitu'oh lam keuhidupan nyan. Man ék gét paih jeuet keu ureuëng. Karena keujahilan dasar-dasar Islam fardhu ain nyoe jadi keuneuleubuet aneuëk-aneuëk nyang lahé uroe nyoe menjadi masalah. Jih bagian dari rumoh tangga jeuet keu masalah bagi rumoh tangga nyan. Karena udeb lam saboh gampông, aneuëk muda nyang hana iéleumé nyoe jeuet keu masalah bagi gampông. Jadi masalah. Keuneuleubuet tanyoe kon maju teuh, ka deuh peugah-peugah masalah. Peureuséh lagée ureuëng meukilah aki, pajan geusipak bola ka deuh gurôk-gurôk aki. Pajan tapeubuet tamita laba, ka deuh tapeuubat peunyakét. Maka lôn peugah lôn bak ureuëng nyoe, nyoe, keu depan nyoe, peuiban cara, gampông-gampông nyoe aneuëk muda harus tadidik khusus lewat training, supaya jih beuruntung. Ka lheueh teucoba ideh. Ha, baru awal-awal nyoe meurasa droe aneuëk muda nyoe beuruntung lheueh nyan, watée phon brai, watée dudoe beuruntung. Ha, ilakée lom. Óh lheueh nyan gampông beuruntung, jih na yah na ureuëng chik beuruntung. Nyoe kiban cara. Peue nyang meusti talakukan? Peundidikan peue nyang meusti lakukan? Kiban strategi jih? Ha. Maka nyoe teuyue teupeurintah seubeuna jih bak jajaran Huda Pidie untuk rekrut aneuëk-aneuëk muda gampông tanyoe, peuglah iéleumé peureulée jih, peuglah bak jih kiban cara solusi dihadapi keuhidupan jih. Keuhidupan nyoe na keubutuhan jih, kiban masa depan udeb, kiban masa depan akhirat. Nyoe teuyue keu jih droe trok gampông neubantu singoh. Kiban cara ureuëng Aceh nyoe, aneuëk-aneuëk muda tanyoe beumaju. Karena meunyoe hana maju jeuet keu masalah, sayang. Lôn peugah sabe lôn roh beuet lôn ka. Nyoe roh beuet lôn kayém keunoe lôn jak u tubeng nyoe. Karena bak dayah inoe karena na alumni di JNIM. Ha. Jadi, ilôn lôn kalon, lôn jak-jak u luwa. Meurasa kadang-kadang keutinggalan ngon aneuëk-aneuëk gob ideh watée luwa nanggroe. Watée-watée mantong muda-muda jameun, gohlom mantong lajang-lajang. Peue sabab? Karena lahé Aceh. Lheueh JNIM lom. Adoe talheueh bieng keurot lam krueng. Alah na geujaga lé ureuëng chik didi. Lheueh nyan tateubiet u luwa ka sabe ro-ro taju. Barong pikiran, seandai jih lagée aneuëk gob lahé bak teumpat nyang gob leubeh bak jih, marô lahé deh. Bak lingkungan. Ha, teugantung pakiban lingkungan nyoe. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, walladzi khabutha la yakhruju illa nakida." Nyoe nanggroe nyang gét, nyan akan timoh tumbuh-tumbuhan nyang subur deungon izin Tuhan. Teutapi meunyoe tanoh nyang geursang, nyan até timoh tumbuhan kré mandum. Maka geutanyoe harus lingkungan nyoe teumpat tumbuh aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe beutôi-beutôi beusubur, sehingga aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe leubeh hebat ngon aneuëk gob. Aneuëk-aneuëk geutanyoe mampu bersaing deungon aneuëk gob. Nyoe nyang peureulée. Bék aneuëk geutanyoe han ék mi bleuet pih. Hai hana tapeurunoe sapeue. Boh miseue cuntoh, aneuëk gob ipeurunoe cara meulangue, ituoh meulangue. Aneuëk geutanyoe han ituoh meulangue. Watée trok ie raya, rhot lam ie, aneuëk gob seulamat, aneuëk geutanyoe keumai. Pakon? Han ituoh meulangue kan? Tapeumanja jih, bék keunong ie nyan, hana tapeujra jih, keu leubeh han ituoh meulangue jih. Yo teukeulahm ie. Keunong leubeh aneuëk gob seulamat, teureuna ie aneuëk geutanyoe ka keumai. Kana jih meulangue. Maka peundidikan iéleumé nyoe peunteng. Ha. Hal nyang han jeuet han untuk donya dan akhirat iéleumé peureulée. Uroe nyoe ci kaji dia. Mandum aneuëk geutanyoe na lam peundidikan. Meunyoe rot peundidikan, meunyoe rot SD, SD padum thon? 6 thon. Nyoe uroe nyoe ka na TK lom, padum thon TK? 3 thon. Ha, lheueh nyan ka na playgroup lom, meuyum nyan ka na playgroup lom. Ha, takheun ju dari TK 3 thon. Bék takheun, bék takira ju TK nyan. Sebenarnya penting that nyan. 3 thon pertama nyan pendidikan yang sangat berpengaruh untuk ureuëng tuha. Ha, pendidikan dini. Meunyoe lam Islam, didik ureuëng, geudidik cara didik ureuëng trok ideh masa hamil phon. Ha, malah prajanin. Ka takinoe SD 3 thon, SMP 3 thon. Padum ka? Na sikureueng. SD 6, SMP 3 kan sikureueng. SMA 12 thon. Tajamin glah peureulée? 12 thon didik, na jaminan glah peureulée? Ureuëng meuiman ka meunan. Uroe nyoe nyang uroh pendidikan keu aneuk ureuëng Islam, soe ureuëng Islam cit. Tetapi hana meu-Islam, cara seumiké. Ureuëng nyang peugét lam Aceh syariat Islam. Kiban syariat Islam, pendidikan hana meusyariat lom. Hai pendidikan lé meusyariat, insya Allah akan laén akan meusyariat. Masa meusyariat. Soe uroh pendidikan nyan? Pemimpin ni kan? Soe? Hai pemimpin. Pemimpin nyang uroh nanggroe, eksekutif saboh, legislatif saboh. Ha, hai pemimpin, DPR keunoe, óh lheueh nyan, hai pemimpin dua ateueh nyan, gubernur. Nyoe duek Aceh lé. Lheueh nyan bupati, nyoe kan? Maka ureuëng nyan meupeukah tanyong, "Hai kamoe nyoe ureuëng Islam nyoe, kiban cara pendidikan beulagée Islam keu kamoe?" Lôn peungeut nyoe nanggroe Pancasila, nyan ka keuneuk beuet droe. Nanggroe Aceh nyoe nanggroe syariat Islam. Meusoe salah watée lagée nyan? Soe salah? Na peusalah ureuëng nyan? Ureuëng nyan soe piléh, kon droe cit. Hai ka geutanyoe cit piléh. Peue jadi peusalah? Salah tapiléh. Jangankan tapiléh ureuëng nyan, pak keuchik salah geupiléh. Lheueh geupiléh ka pakat peutrön lom. Ka salah. Salah, sabe-sabe salah. Jadi, payah keuchik peutrön keuchik nyan buet keu peugöt nanggroe, peugöt gampông. Nyang na gadoh peuék, lheueh nyan peuék peutrön lom. Nyang keu nyan. Maka watée lagée nyoe atra nyan, tanyoe ureuëng nyang meuiman nyang harôh cok sikap. Ka hana glah peureulée lewat pendidikan formal jih. Karena hana yatu, hana dilakukan serius atra nyan, payah peuglah keudroe. Hanjeuet tapeudelée. Tanggong jaweueb maséng-maséng. Ileumé peureulée beuglah. Ha. Maka peue teuma ka 12 boh glah jak sikula meukeudroe gohlom glah. Ya kan? Inoe boh kai lé. Nyang inong hanjeuet meukeupeurumoh pih. Meusé nyang inong hampai menjadi seorang istri yang baik, mampurno tadidik. Nyang agam hanjeuet keu suami nyang baik, mampu atra nyang meurunoe. Nyang lapangan keureuja nyang pasti, nyang inong jeuet keu peurumoh, nyang agam jeuet keu lakoe. Nyan nyang ka lapangan keureuja nyang rab pasti. Jareueng, jareueng ureuëng agam hana peurumoh dan ureuëng inong hana, ka leubeh le ureuëng na lakoe ngon hana. Hai ketimbang ureuëng inong, soe le ureuëng na lakoe ngon hana? Le nyang na kan? Hana di nyang gohlom meukawen, beda hitong jih. Ha, ureuëng agam, soe le nyang na peurumoh ngon hana? Le na peurumoh kan? Nyan lapangan keureuja nyang ka pasti lé. Maka sigohlom nyan harus didik jadi suami yang baik untuk istri. Jadi istri yang baik untuk suami, itu awal dari kebahagiaan. Karena ureuëng paling bahagia meunyoe bahagia lam rumoh tangga. Ureuëng paling menderita meunyoe menderita lam rumoh tangga. Meunyoe susah i luwa, na ho tawoe rumoh. Meunyoe susah i rumoh, u meulasah le ateueh lam jamoe payah taéh. Kan? Keujeuet geupeugah nyoe ureuëng karu lam keuluwarga. Masalah keuluwarga persis lagée nyoe ureuëng ue, ue ngon ié kheun. Meunyoe ue ngon boh iték jeuet tatulak ngon ié, ue ngon ié ngon peue taneuk tulak. Kira ureuëng tajak teudahe-dahe kali meureumpok-meureumpok ngon keureubeuk cindoi. Pakon meunan teungku? Tahe hana kuteupeu, han deuh kalon keureubeuk ai keu-keu. Pakon? Mali seurapa di rumoh. Seurapa. Pulang ujoe uroe nyoe hana tapreh tawoe rumoh seurapa, SMS langsung, SMS. Mai deh ka geugeung-geung, ka geutajok-tajok di jalan. Ipok lé becak, pakon lheueh baca SMS seurapa i peurumoh geuh bak. Kan? Meunyoe jameun watée karu-karu i rumoh tateubiet u luwa, peugah yue teubiet. Nyoe tajak trôi. Hai keususah tahu-tahu paih geuduek, paih keunong seurapa di rumoh. Meunan si ureueng inong. Kok jai masalah ureueng. Pakon? Hana sempurna, hana pendidikan. Bagaimana jadi istri yang baik di dalam 12 tahun pendidikannya? Bagaimana suami yang baik? Dan pada saat jih nyang inong jeuet keu mak, nyang agam jeuet keu yah. Bagaimana jadi seorang ayah yang baik untuk anak, yang menyukseskan anaknya? Bagaimana jadi seorang ibu yang baik untuk anak, yang bisa menyelamatkan anaknya dunia dan akhirat? Hana kan? Matai mafai-fai jih di katuai. Ata ya fai glah sa tuwoi watée glah dua. Ata ya fai glah dua tuwoi ata glah lhée. Ata ya fai bak SMP, abéh tuwoi ata bak SD. Keuneulheueh buet bak ujong nyang na tinggai idéh. Oleh nyan ileumé nyang rumpok uroe nyoe bak Google, hari-hari jih buka ata nyan. Kon ata bak sikula. Nyoe nyang jadi masalah. Maka uroe nyoe, harus siap. Lagée peue nyang geuyue lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Nyan konsep iman, nyan konsep Islam, nyan tugas utusan Allah untuk peuseulamat dunia dan akhirat. Maka tugas jih nyan, cara tugas jih prang keujahilan fardhu ain. Keu malém nyang lumboi dua. Sabab meunyoe fardhu ain hanjeuet hana. Hai malém, pane malém mandum. Karena nyang malém seubahagian jih. Hana mungkin malém mandum-mandum. Tetapi ukuran fardhu ain beuseuleusai. Sangat berbahaya, berbahaya meunyoe hana glah fardhu ain. Apalagi ngon tauhid, hana geukheun ureuëng meuiman uroe akhirat meunyoe tauhid gohlom glah ukuran fardhu ain. Tapi untuk ata nyan mandum, barô ék tapeubuet apabila bék tapeuturot selera nafsu, karena buet-buet nyan mandum adalah perjalanan ke syurga. Perjalanan ke syurga berlawanan dengan selera nafsu. Perjalanan ke neraka sesuai ngon selera nafsu. Ingin ke neraka, ikuti selera nafsu, insya Allah trok u neraka. Bék ikuti untuk trok syurga, lawan selera nafsu. Nyan sagai rumoh jih. Dan tateupeue tanyoe peue nyang geuyue lam agama, si han sesuai ngon selera nafsu. Memang itu perjalanan ke syurga. Untuk ke syurga tidak gampang, tapi paling mulus kalau mau ke neraka. Itulah godaan dunia. Maka, oh, nama mada, wallahu a'lam bissawab.